Akizungumza na kituo hiki, mbunge wa zamani wa Webuye Joshua Mang'oli amewataka viongozi kutoka mkoa wa Magharibi kuacha utofauti wao wa mirengo ya kisiasa, badala yake wawe na usemi wa pamoja katika jitihadi za kutafuta uongozi mkuu wa taifa, kauli anayolenga kuwa mara nyingi ubinafsi wa viongozi hao husababisha jamii ya Mulembe kupoteza nafasi ya urais. Lazima kupreach peace, lazima kupreach working together. Ni omundu ucha kulomazana handereta omundu ukundi iwe balungoli musikali na wanja kubola bantu bali isibala ebali mu opposition kuli baba bena ababali soli bantu abazone nyanga muche kamwenyeza kulingenita kule nyanga enyumulo malume ebo esauti ntala efwenga basaku kule nyanga mulekhe bride yenene equals kiri full of you people mule mwiche lazima mulebane ekimocho lazima kulekhe. Aidha, Mang'oli ametoa wito kwa vijana kuepuka kutumika na wanasiasa kuvuruka amani katika hafla mbalimbali, bali wachukue mkondo wa kujiandikisha kama wapiga kura na kuhakikisha wanapiga kura, zoezi analosema ndiyo chanzo ya kubadilisha uongozi usiofaa. Bana baraka bano bakanja kumusuta buli muchama sikei banene bali abamake mubisyo munda munya kupya chikulata babana befe bole kimyana nane babukule bipande mawachi babukule chikati chekupekula nyanga chekule chola youth munatifina where this country will go neza kupira abantu buyoga se kucha kuyetako eba community efweta se cha kuyeta youth yabota sika weni chikole chini ngakachipanga ngachikaba na chikasi evo kupanga ngakuyokela abantu mala abaseke kuyete community the future tawo babana bibole kimyaka 18 enyo niyo hope yebalya nakirizo kwenyaze kube kumuloza ko khoma bantu mumasikana mu meeting bali abantu mwika siasa umundu bali amwaye zeta siko mwenuza ali mweno niyo kumcha kupanaita kumcha kupanende omuntu mukhongo one sirikali mala enyo mukolano mukola mwenye kola leadership na ngembaka seko yeberita Webuye West voters registered babechanga 75 or 60 lakini bantu baba 45 niyo bantu bali bafichanga muzi enamba ineki angani bakubombirwe bali balo hizo namba woineta kubera kama ukupekura. Kutoka eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, mimi ni Simiyu Sakwa.